20 ҫул каялла чӑваш орфографине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Сӑмахсене уйрӑм ҫырасси нумай тавлашу ҫуратрӗ пулин те, майӗпен хаҫат-журнал ӗҫченӗсем те, ӑсчахсемпе вӗрентекенсем те ҫӗнӗлӗхсене йышӑнчӗҫ темелле. Чӗлхе правилисене ҫӗнетмелле, ӑсчахсем каллех ҫак шухӑш патне таврӑнчӗҫ. Кивӗ правилӑсем мӗншӗн тивӗҫтермеҫҫӗ тата чӑваш чӗлхине мӗнле упрамалла? Кун пирки паян гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче калаҫрӗҫ. Паян глобализаци тапхӑрӗнче чӑваш чӗлхине вырӑс чӗлхи ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыв пӗлӗвӗсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫавна май чӗлхе тасалӑхне упраса хӑварасси ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫав вӑхӑтрах усӑ курман, улшӑнман чӗлхе вилӗ. Пӗрисен шучӗпе ҫирӗп правилӑсем йышӑнмалла. Паян словарьте пӗрле те, уйрӑм та ҫырма юрать текен правилӑсем нумай. Ӑсчахсен пӗрре калаҫса татӑлмалла та урӑх кун патне таврӑнмалла мар. Нимӗҫ, акӑлчан чӗлхисем акӑ ӗмӗрсем хушши улшӑнмаҫҫӗ. Наука енчен татса пама тӑрӑшрӗҫ чӗлхепе ӗҫлекен специалистсем. Анчах та орфографи ыйтӑвӗсем вӗсем икӗ ура ҫинче тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ наука, иккӗмӗшӗ общество тӑнӑҫлӑхӗ тетпӗр, ҫапла те. Ҫавӑнпа та ҫак компромисс пирки ӗнтӗ эпир сирӗнпе ахальтен наука енчен каламастпӑр. Эпир сирӗнпе общество тӑнӑҫлӑхне, тӑнӑҫлӑх патне ҫитес тесе утнине палӑртатпӑр сирӗнпе. Теприсен шучӗпе вара чӗлхе чи малтанах меллӗ пулмалла. Халӑха пусахласа урӑхла калаҫма хистемелле мар. Орфографи правилисем кашни халӑхӑн вӑл саккун пулмалла. Вӗсене пурин те пӑхӑнса пымалла. Ахальтен мар ӗнтӗ акӑлчан орфографийӗ ҫиччӗмӗш ӗмӗртенпе улшӑнман тесен те юрать. Ун пирки тӗрлӗ шӳт те анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен пурте пӗлекенни пулӗ кунта. Вӗсем Манчестер тесе ҫыраҫҫӗ те Ливерпуль тесе вулаҫҫӗ. Ева Лисина ҫыравҫӑ та малтанах ҫӗнӗ правилӑсене йышӑнса сӑмахсене уйрӑм ҫырма хӑтланса пӑхнӑ. Анчах Библие чӑвашла куҫарма тӑрсан ҫакна тума май ҫуккине ӑнланса илнӗ. Предложенисен шухӑшӗ улшӑнать-мӗн. Чӑвашла куҫарнӑ чухне пӗр вӑхӑтра темиҫе чӗлхепе куҫаратчӗҫ. Вӗрентме пире питӗ вӑйлӑ вӗрентнӗ богословсем, тӗнчипе паллӑ богословсем. Пӗр куҫарма паратчӗҫ те, а куна ку халӑх куҫараймасть, кӑна ку халӑх куҫараймасть. Вара калатчӗҫ, а мӗншӗн Ева Николаевна куҫараять ӑна? Хӑш-пӗрисем калатчӗҫ тӳрех, пирӗн чӗлхере ун пек сӑмахсем ҫук. А мӗншӗн Ева Николаевна калать пирӗн сӑмахсем пур тесе? Мӗншӗн тесен сӑмахӗсем пур. Хӑш чухне вӑл сӑмаха тупаймасассӑн эп калатӑм, паллах, вӑл ҫав сӑмах пур, анчах та эп ӑна аса илейместӗп, эп ӑна маннӑ, эп ӑна пӗлместӗп. Ева Лисина шучӗпе Библие куҫарма пултарнӑ халӑх чӗлхи нихӑҫан та пӗтмест. Чӗлхеҫӗсене правилӑсем йышӑннӑ чухне вара сӑвӑҫсемпе канашлама чӗнет вӑл. Поэтсен чӗлхе туйӑмӗ вӑйлӑрах. Ҫакӑн йышши йывӑрлӑхсемпе ытти халӑхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Акӑ тутарсем вырӑс чӗлхинчен куҫарнӑ сӑмахсене мӗнле ҫырмалли пирки тавлашаҫҫӗ-мӗн. Пӗрисен шучӗпе тутар правилисене куҫармалла, теприсем вара ют чӗлхерен куҫнӑ сӑмахсене малтанхи вариантне упраса хӑвармалла теҫҫӗ. Ҫапах та правилӑсене васкаса шутламасӑр улӑштарма юрамасть. Ҫакӑнпа пурте килӗшрӗҫ. Пӗр енчен ку ҫав тери хаклӑ. Правилӑсене улӑштарсан мӗнпур учебника, кӗнекене, ҫурт-йӗр, урам ячӗсене палӑртакан паллӑсене улӑштармалла. Тепӗр енчен пӗрмаях улшӑнусем кӗртни халӑха, уйрӑмах ҫамрӑксене, чӗлхерен сивӗтме пултарать.